Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah Fatihah. Allah Subhanahu wa Taala pơtuan surah Fatihah năn yơh Makkiyah. Tan ti tơlăm năn gai ulama Islam tơi mnưng hô lai lĕ surah ni Madaniyah, tơtapi kông kơkoh ñu năn yơh Makkiyah. Insya Allah pă hơgai ni tơi akan hi thâo mơna mơna tan tafsir tafsir, tan hadis hadis kông tơƀô̆ ti tơlăm masa kông tơi dŏ mơyai ti tơlăm tafsir surah Al-Fatihah. Ti tơlăm mơ̆ng tơi tafsir insya Allah lăn pai surah Fatihah hasăt ka hơtai mơnăn tơi akan hi tafsir thâo mơna mơna kơyua surah ni tơi tơpă ñu kăm kăm tơ tơlăm smiăng, yua năn tơi djŏ thâo mơna mơna tan maksud maksud. Dan yua năn gai hadis hadis kông tơƀô̆ ti tơlăm surah Fatihah lĕ kơm ao ti tơlăm surah Fatihah ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Năn kơ amin, tơbiă mai mơ̆ng lai tơi akan hi tơƀô̆ insya Allah. Mơna pơkăm. Bismillahirrahmanirrahim. Sŏng anăn Allah, pô kông phŏt phŏt mơgah, kai phŏt phŏt anơ̆t gơnăm. Pô pơnuih kai tơbiă mai mơ̆ng lai, tơbiă mai mơ̆ng then. Kơyua ñu hô sifat dua, yang kơsa sifat Ar-Rahman, yang kơdua sifat Ar-Rahim. Yua năn neh jơ̆ng, ŏn tŏ hi pơčơlah ti antara sifat tơ̆ng dua ni then pô pơnuih kai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hơdôm hơdôm mơyom năn. Pô pơnuih năn tơbiă mai mơ̆ng lai kơyua ñu hô alif lam. Pô pơnuih hơdôm hơdôm tơbiă mai mơ̆ng lai kơyua ñu hô al. Hơdôm hơdôm mơyom năn wơ̆ nao pă Allah. Pô pơnuih wơ̆ tơbiă mai mơ̆ng lai, tơbiă mai mơ̆ng, hơbĭn lai tơi, alhamdu mubtada, khabar mahzuf, tơi năn lillah jar majrur, tơi năn nao pă Allah, tơi năn hăn mơyom năn tơlŏp nao pă, pô năn then pô pơnuih wơ̆. Nao pă Allah, pô tŏng pih alam. Pih pô pơnuih tŏng pih pih lai năn yơh hơdôm hơdôm alam, asal ñu alam hơpŏh alam. Hơdôm hơdôm alam. Ar-Rahmanir Rahim, pô kông phŏt phŏt mơgah, kai phŏt phŏt anơ̆t gơnăm. Maliki yaumiddin, pô kông, pô pơnuih pô năn tŏng pih lai hô ôh. Tapi sifat Ar-Rahman năn yơh sifat tơpô, yua năn yơh jơ̆ng tơi then pô pơnuih lĕ pô kông. Pô kông jơ̆ng pơtao. Pô pơnuih lĕ pih ni tơi lăng lĕ pô kông pơrơntah kơ hô, pô kông jơ̆ng pơtao kơ hô. Kơyua Malik năn mơna pơtao, kơ pô pơnuih ñu năn ism fa'il mơ̆ng malaka yamliku, mơna ñu gang kông pơrơntah, malikun ism fa'il u gang kông pơrơntah. Tơi năn u gang kông pơrơntah, pơtao năn kơ iâu kơ Malik, mơna pơtao năn gang kông pơrơntah. Tơi năn pô kông jơ̆ng pơtao, pă hơgai pơlasan. Hơgai pơlasan năn yơh hơgai kiamat. Ad-din, ad-din, pô pơnuih čŏm ad-din năn yơh ugama, yani hơgai ugama. Gang păn, gang lai kông păn ugama, mơna hơgai năn klah gŭ. Tơi năn gai năn gai kông Allah Subhanahu wa Taala pơnŭ jơnum jum gah manusia pơdjŏ tui hŏng ugama kông pô pơđar mai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nao pă hơi yơh. Nao pă hơi yơh. Tơ mjai hŏng pă pô boh pnuih mnưng, ya lĕ boh pnuih kah kčăm phang rang tê, gah hô boh pnuih lĕ hư năn, tê hô mjai lĕ hư ôh. Kyua hư năn gah săm ñu mna yua kơ tơ mjai kâo na mai. Tê năn phŏng kăt đa boh pnuih klong. Lĕ kâo a hô kăt đa boh pnuih klong ôh. Mna na pă pô yơh. Na hư yơh. Mna hô ôh kai wallahu taala, hô ôh kai klong na mna hlăn mơ̆n. Klong na hlăn. Tê năn boh pnuih lĕ iyyaka na pă hư yơh. Kông phŏng hô lăn kkô. Kông tŭm pih lăn kkô. Tê hŏp đa boh pnuih lĕ kâo ôh. Kyua boh pnuih na năn, ñu năn čmŏ mơ̆ng nahnu phŏng hô lăn. Ta na pă hư gai kông phŏng hô lăn lĕ kâo tŏng. Tê năn na nasta'in jơ năn phŏng hô lăn hŭm đang lĕ kâo ôh, kyua mai mơ̆ng boh pnuih kâo năn. Hơpiên lai tê lang lĕ kâo, djŏ tơgai năn tê pđaư boh pnuih, boh pnuih pgŭng. Kyua boh pnuih na năn, gah pđaư ti ngŏ mnuih kông pông pđaư na ti ngŏ geh. Msĕ lĕ pô năn pđaư boh pnuih na hô, pô lĕ nahnu khalaqnakum. Kâo, nahnu bi năn lĕ tơgai. Tapi tơgai năn pđaư boh pnuih kâo dŏ ti ngŏ gah kông ptao, pô tơgai atâo ptao pđaư boh pnuih nahnu. Tapi ya lai pô tơgai mơ̆ boh pnuih năn lang lĕ kâo, mna yua kơ tơgai năn pgŭng. Či tơ lĕ tơgai năn pgŭng čơ̆ng pô. Tê pđaư boh pnuih năn pgŭng na ti ngŏ pô. Yua năn boh pnuih nahnu năn. Djŏ kơ čơ̆ng pô pđaư tơgai bi ni pô pđaư boh pnuih nahnu ñu mta gơng ñu lăn hơkăn hi năm jai pă čung pih tê insya Allah. Tê năn thâo lĕ djŏ kơ čơ̆ng pô pđaư boh pnuih nahnu pô tơgai lăn lai lĕ lang boh pnuih lĕ kâo hô ôh. Kyua hơpiên lai lang lĕ kâo mna tê ni pđaư boh pnuih pông na pă pô, mna tê ni pơpông gup čơ̆ng pô. Pô lĕ bi ni hô kăn lĕ bi tê pơpông gup na pă pô, ôm bi wen tê tê pơpi gup na pă pô. Yua năn boh pnuih kông pơpi năn djŏ a'budu. Tê năn boh pnuih lĕ hlăn kkô, pơ năn năn boh pnuih pi. Tapi na'budu mna pđaư boh pnuih kêng k'ang yơh. Msĕ lĕ ya boh pnuih kâo lĕ yơng ban đă. Msĕ lĕ ptao kơ mjai lĕ yơng, yơng kñom atâo yơng. Na, boh pnuih lĕ yơng năn boh pnuih pgŭng. Tapi yơng năn mna kăn hăt ai mơ̆n kăn pđaư yơng ngai. Tê năn boh pnuih Arab lĕ nahnu khalaqnakum, kâo pơčơ̆ng phŏng hư. Tê năn hô kăn lĕ kâo năn tơgai pơčơ̆ng phŏng hư ôh, mna kâo, tapi kâo năn pô găp đam. Tapi tơgai bi ni năn pđaư hŏng pô, tê năn pđaư nahnu gai. Pđaư na'budu năn kâo kkô hư, pđaư boh pnuih tơgao gai. Yua năn čơ̆ng lĕ nahnu bi ni hô kăn kâo ôh, nahnu kyua mta gơng lăn hơkăn hi mjai, ti tŭ masa ti insya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, tơčai pơtô phŏng hô lăn hai wă na pă jơlan kông tơpă, yua ni djŏ. Na. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maghdu, du năn tê pă dŏ, dŏ năn tê pă ñu klom ui. Hô kăn lĕ maghdu, du, hơpiên lĕ du, mna yua kơ goh năn goh tơl. Bi ni năn hô kăn du ôh, du, du. Waladdha, dha. Tê năn tơlah pơ ñu klom, djŏ pơ goh năn ôh slih mna tơp gang. Na, maghdu. Tê năn, mna ñu bơ, ñu năn jơlan u gang kông hư hô brei nĕ măt bloh ti ngŏ phŏng ñu. Kơgai mơ̆ng jơlan u gang kông djŏ gang knong nao ti ngŏ phŏng ñu. Tan tê mta u gai jơlan u gang kông sơ̆. Yakni wăl klai. Iu mna dallin năn gang kông wăl klai. Sơ̆. Boh pnuih Čam tê sơ̆. Mna gai, tê thâo mna hơpô pô. Ôn tŏ tê smiăng ni tê thâo lĕ tê tŭm jai kê hŏng pô. Maksud tê thâo mna ni kyua bơ tê thâo tê tŭm jai kê hŏng pô. Mnơ̆ng kâo smiăng lĕ 50 thŭn, mnơ̆ng kâo smiăng 60 thŭn pơ thâo tê tŭm jai kê hŏng pô. Ôh mna tê knăm pô gai. Kông tê tơ smiăng tê tŭm jai hŏng pô, bơ tê mta thâo lĕ tê ni tŭm jai kê ôh. Tê năn khăn brei tơgai năn tơtua kơ lĕ tê knăm pô, biă djŏ thâo lĕ alham năn mna kê, kyua alham ni tê tŭm jai hŏng pô. Tê năn thâo mna hơpô hơpô ka. Ni mna knŏp, pô knŏp năn tăng tăng tê knal ôh, yua năn tê djŏ thâo mna hơpô hơpô, hơtê mnơ̆ng tê knal hi thâo lang alham. Pih kê ñu gang kông păn u kma Islam bơ thâo mna alham. Yua năn ôh ka sempurna ôh tê sơai. Tê mjai hŏng pô mta thâo mjai gơng kê ôh. Tê lĕ kâo na pă pô, tê lĕ kâo gơng kê ôh, kâo siam ôh thâo, kơyah ôh thâo lĕ kâo kê ôh, tê năn hô sempurna ôh, u kma tê hô sempurna ôh, yua lĕ tê thâo Fatihah ôh. Tê năn alhamdu, hơpô alhamdu năn hơtŭm hơtŭm yom năn. Lillah, na pă Allah. Rabbi, pô. Boh knuih pô pi ni năn hơpi lĕ găp đaŏ boh knuih Rab năn mơna gak sa, pô kông gak sa. Boh hơpi lĕ đaŏ boh knuih Ilaha năn, Ilahun năn. Pô gai, Ilahun năn kơ pô, Rabbi năn kơ pô. Tapi hơpi lĕ pô găp đaŏ Rabbi hŏng boh knuih Rab năn mơna pô gak sa, pô pren tah, pô iŏ čŏng djao, pô jơ̆ng. Tapi Ilaha năn pô, tapi pô pi năn năn yơh pô kông djao ti kơkuh. Mjai mơgơ̆ng kơkuh, mjai mơgơ̆ng pơbia gŭ, mjai mơgơ̆ng tê jia. Tê năn, pơka lĕ yơh kông ngă bơi hơlăn jia năn pă pô, kơkuh năn pă pô, găp đaŏ boh knuih Ilah. Yơh năn yơh jơ̆ng lăm kalimah ñu hŏ boh knuih lĕ, La ilaha illallah. La ti mta ôh, ilaha pô, mơna ti mta ôh pô, yơh năn yơh jơ̆ng pi gah lang pi năn gah čĕ lăm pren tah si lĕ kông djao gah kơkuh hŏng djao. Ča kơ jing năn kơ yua boh knuih Ilah năn mơna ñu, ngă khăn mjai mơgơ̆ng pŭ kơkuh, pŭ ibadat. Tê năn lăm kalimah syahadah atau kalimah thayyibah năn ñu hŏ. Kalimah syahadah, dê pai lĕ asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tê năn bơnăn iâu kalimah syahadah. Kalimah thayyibah năn yơh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tê năn lăm kalimah syahadah atau kalimah thayyibah năn ñu hŏ boh knuih pô, tapi pô hŏ Rabbu ôh, pô hŏ mta lĕ la Rabba illallah, pô hŏ lĕ năn ôh. Tê năn pi thâo lĕ boh knuih lĕ Rabbu năn pô, tapi pô găm mjai mơgơ̆ng pŭ gak sa, pŭ pren tah, pŭ jơ̆ng. Tapi ča pă Ilaha pô găm mjai mơgơ̆ng pŭ kơkuh, pŭ ngă ibadat, pŭ ngă ibadat. Al-Alamin hơtŭm hơtŭm alam. Ar-Rahman pô kông phăt phăt mơgah. Ar-Rahim pô kông phăt phăt anet gơnam. Maliki kông jơ̆ng pơtao, kông pren tah, kông iŏ čŏng djao. Yaumi pă hơgai, ad-din jơnum jum gah. Yani ugama. Iyyaka năn pă hư yơh, na'budu phŏng hŏ lăn tŏ kơkuh. Hŏ boh knuih mlai lĕ tŏ kơkuh, kơ yua boh knuih năn fi'il mudhari'. Na'budu. Abida ya'budu. Abida ya'budu, tê năn kơkuh. Wa hơboh wa năn mơna dan. Nasta'inu phŏng hŏ lăn lơkâo dŏng. Boh knuih lơkâo dŏng mlai, kơ yua fi'il mudhari' năn ñu thêm alif, sin hŏng ta. Thêm alif, sin, ta, boh alif mri năn gơ̆, sơlih năn jơ̆ng ta, pi čĕ ta yơh, tê năn pi nasta'in, phŏng hŏ lăn lơkâo dŏng. Tê năn asal ñu tơbiă mơ̆ng alif, sin, ta, thêm klâo boh gơ̆. Ta lơkâo boh gơ̆, iâu lĕ bina matlub. Matlub mơna lơkâo, lơkâo tê năn phŏng hŏ lăn lơkâo dŏng. Ihdina tơčai pơtô phŏng hŏ lăn hơwĕ, pi ni fi'il amr. Lơkâo. Tơčai pơtô phŏng hŏ lăn hơwĕ, na pă phŏng hŏ lăn, ihdina năn, ihdina mơna tơčai pơtô hơwĕ, na pă phŏng hŏ lăn. Sirata jơlan, al-mustaqim kông tơpă. Sirata năn yơh jơlan. Allazina ugang ugang kông, an'amta hư hŏ bơai nikmat bloh. An'amta tasrif tơbiă mơ̆ng an'ama, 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 an'amu, an'amat. Nă, tê năn mơna bơai nikmat. Alaihim ti ngŏ, tŏng pi ñu, ghairi kơgai mơ̆ng al-maghdubi ugang kông djao gah kơnong. Pi ni iâu ism maf'ul. Ism maf'ul al-maghdub ugang kông djao gah kơnong. La ti mta ôh ad-dallin ugang ugang kông sơ̆. Mơna boh knuih mơnơ̆ng lăn hŏ lang kơ ôh, kơ yua mai mơ̆ng boh knuih Yakâo, ih năn lang boh knuih lei kông ñu hŏ tŏ ti lăm ni hơboh boh. Tê năn tê sơai khŏm prăng, mơ̆ ča pă hơboh boh ni lang, ôn tŏ bơi tê thâo Fatihah. Pai amin. Năn kơ pai amin hŏ mlai, yua kơ jơ̆ng lăm Quran gơ̆ hŏ mta gah amin ôh, bơ tê tơ pai amin, hơtai mơ̆ng tê pai alham bloh. Tăng tăng kơ sua tê lĕ, čô tê sua tơgai, atau nư tê sua lĕ yai ơi yah, atau ma, atau mai, atau ong. Yua kơ lăm Quran hŏ mta gah amin ôh, bơ tê pai alham bloh amin. Pi năn tê tŏ tơgai năn tê hŏ thâo sua lĕ tê tăn săng ka ôh, pô lăm Quran tê iâu mta ƀô̆ amin ôh biă. Tê năn amin tơbiă mai mơ̆ng lei, tăng tăng tê ngă bơi tê mtĭl. Nă lei, gơ̆ ni bơi ni hă. Yua năn nê jơ̆ng, bơi tê thâo lei năn kơ pai amin năn bơi. عن وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين، فقال: آمين، يمد بها صوته. أخرجه أبو داود والدارقطني وابن حبان، وقال الحافظ وسنده صحيح. Mơ̆ng Wa'il bin Hujr, sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhu lai: Kâo hŭ hmăt Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ bai pă غير المغضوب عليهم tơbloh găt lai amin, găt pă atah săp găt sŏng ñu. Tui anăn yơh pă amin tơbiă mai mơ̆ng Nabi, Nabi bai amin. Pơ yua kơ čang pô hŭ ƀao lŏng Quran ôh ƀu Nabi mă thêm, kơ yua Nabi nô kăn kơ thêm tui hawa nafsu găt ôh. وما ينطق عن الهوى, ti mơta ôh Nabi năn mơyang hŏng hawa nafsu tơ kăn. إن هو إلا وحي يوحى, ti mơta ôh kơ kông găt mơyang năn mlĭng kăn wahi mơ̆ng pô, mơna Nabi nô Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjun găt untuk năn pơtô syariat hukum syarak ƀơi kơ drei. Tui anăn hơkĕ kông Nabi pơtô drei, mơna Nabi tun tơ drei untuk ƀơi drei pơhăm Quran, tui anăn Quran dan hadis nao sơpĭ hŏng kâo. Hôm sa lĕ amal Quran soh hăt klă hadis hŏ ôh, djă dua năn nao sơpĭ hŏng kâo, mơna hadis anei tafsir nao pă Quran, dan Nabi mă pơtô drei, untuk ƀơi drei pơhăm pă hơdôm hơdôm hukum. Tui anăn boh pơnuih amin năn hŏ mai mơ̆ng Quran ôh, tapi Nabi găt bai amin. Oleh sebab anăn, boh pơnuih amin năn yơh mai mơ̆ng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna ñu lĕ mai mơ̆ng sunnah Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis anei hŏ pă tơbiă ñu oleh Imam Abu Dawud, dan Imam Daraqutni, dan Imam Ibnu Hibban. Ong Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu lai, sanad ñu năn sahih, mơna hadis sahih. Hadis hơpĭ lai lĕ sahih, mơna 100% hadis năn mai mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hukum bai Fatihah ti tơlăm smiăng. Năng kơ bai Fatihah ti tơlăm smiăng hukum ñu ƀơ. Alif, ti tơlăm mazhab, yang kơ sa mazhab Maliki, yang kơ dua mazhab Syafi'i, yang kơ klâo mazhab Hambali lai. Sơbiă biă bai Fatihah năn fardu ti tơlăm smiăng. Yua lĕ ñu lui bai hŏng khăn pơtô smiăng. Yua lĕ lui bai hŏng khăn thâo, blah hŏ bai Quran, hŏ bai Fatihah ôh tơlăm smiăng ñu, smiăng ñu năn khut yơh. Dan yua lĕ ñu lui hŏng wơ̆, wajib ƀơi ñu pơthaim rơkat kông ñu ti hŏ ka bai Fatihah ôh năn wơ̆. Apin lai ñu wơ̆ bai Fatihah, wajib ƀơi ñu pơthaim čar rơkat kông ñu bai Fatihah năn ôh. Năn ôh wơ̆. Mơsal ñu, smiăng subuh ñu hŏ dua rơkat. Blah rơkat čum gơ̆ pih wơ̆ bai Fatihah yơh. Tui anăn, apin lai pih rơkat yang kơ dua, yua tơlăp nao ha sa rơkat gai, mơna smiăng năn kơdih hŏng sebab čum gơ̆ năn hŏ bai Fatihah ôh năn smiăng subuh năn čang klâo rơkat yơh, kơ yua thaim rơkat gai. Kơ yua hĭ bai Fatihah wơ̆. Tui anăn mơna ti yah smiăng kơ ti hŏ yah ôh. Apin lai ti wơ̆, ti smiăng lơhut nao, tapi pơthaim wơ̆. Thaim rơkat gai wơ̆. Tui anăn hơpĭ lai thaim ôh pơtŏl. Dan hơtai mơ̆ng thaim blah, dan ƀơi ñu sujud sahwi hơtai mơ̆ng năn, hơtai mơ̆ng thaim blah yua sujud sahwi, sujud sahwi. Tơlăl ñu, عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، متفق عليه. Mơ̆ng Ubadah bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu, sơbiă biă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lai: Ti hŏ čang smiăng ôh. Mơna hŏ čang ôh năn smiăng gah hŏ yao ôh, hơpĭ năn smiăng gah hŏ yao ôh, mơna khut yơh smiăng năn, hơpĭ lai khut smiăng năn, mơna tê klah fardu mơ̆ng pô ôh, tê tơbă hŏng pô, tơbă hŏng pô. Tui anăn ti hŏ čang smiăng ôh, pă ôgang kông ti mơta ôh ñu bai Fatihatul Kitab. Năn gang lai hŏ bai Alham ôh, hŏ klah ôh. Hŏ klah ôh čang smiăng ôh, mơna khut yơh smiăng ñu. Hŏ riwayat ñu oleh Bukhari dan Muslim. Hadis hơpĭ lai gah lĕ riwayat Bukhari dan Muslim, mơna hadis năn hadis sahih. Hadis sahih. Ba. Ti tơlăm mazhab Hanafi lai, sơbiă biă bai Fatihah ti tơlăm smiăng năn ti hŏ kăn ôh fardu. Mơna ñu hŏ kăn fardu ôh. Mơna ti hŏ kăn rukun smiăng ôh. Bahkan ñu năn wajib mơ̆n. Mơna wajib ti tơlăm smiăng. Tui anăn mazhab Hanafi năn găt đao boh pơnuih dua čơnih, ha sa boh pơnuih fardu, ha sa boh pơnuih wajib. Dan mazhab Syafi'i năn hơpĭ lai wajib hŏng fardu, dan mazhab Maliki, Hambali kơ wajib hŏng fardu năn ha sa. Tapi mazhab Hanafi năn, hơpĭ lai wajib năn kơgai, fardu năn kơgai, găt đao kơgai kâo, găt đao kơgai kâo. Tui anăn wajib pă mazhab Hanafi năn yơh ƀơ. Wajib tŏ tơlăm mazhab Hanafi smu hŏng sunat muakkad. Smu hŏng sunat muakkad. Tui anăn, hơpĭ lai sunat muakkad, tê bai năn, hŏ pahla lu. Tapi yua lĕ bai ôh kơ pơtô smiăng ôh gai. Nă, ti anăn mazhab Hanafi hŏ čang bač Fatihah tŏ dlăm, mnă Fatihah nŏ kăn rukun ôh, hŏ čang bač tŏ dlăm smiăng ôh, kơ hŏ gai, bač kĭ kai kơ hŏ gai, bač kĭ kai kơ hŏ gai. Tơlơi ñu firman Allah Subhanahu wa Taala, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Surah Muzammil ayat 20, makna ñu lač, maka bai phŏng hơ bač wĕ pă lĕ bi hlei kông snăng phŏng hơ mơ̆ng ñu. Kông snăng kơ phŏng hơ mơ̆ng ñu, mơ̆ng Qur'an. Mnă pă lĕ bi hlei kơ hŏ gai snăng. Tapi lăm Qur'an anei su čƀai ôh, nă pă hadih Nabi anei čƀai. Kông ŏn tŏ mư̆ tơlơi bai kơ kĕt. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsummaqra' ma tayassara ma'aka minal Qur'an." Muttafaqun alaih. Hdei mơ̆ng anăn maka brei, hdei mơ̆ng anăn brei hơ bač wĕ pă lĕ bi hlei kông snăng kơ hơ bač mơ̆ng ñu. Ti tŏ dlăm hadis masih usul hadis, hadis sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Nabi ptô hgao sahabat, bai thâo smiăng, ti tŏ masa anăn Nabi lač, "Tsummaqra' ma tayassara minal Qur'an," bai hơ bač wĕ lĕ bi hlei kông snăng bai kơ hơ mơ̆ng Qur'an. Nabi hŏ mta pâo lač, "Tsummaqra' Fatihatil Kitab," Nabi hŏ mta pâo anăn ôh. Yua anăn jơ̆ng mazhab Hanafi mư̆ tui hadis anei kơ lač Fatihah anăn hŏ kăn jơ̆ng rukun smiăng ôh, kăn fardu lăm smiăng ôh. Kyua ya lĕ fardu, tentu lăm hadis kông Nabi ptô ŏng ni smiăng, yua hadis masih usul Nabi pâo Fatihah, tapi Nabi hŏ pâo ôh. Ti anăn tơlăp mă tơkai wơ̆. Bai ti paham lĕ găl găl mazhab anăn hŏ kăn kăn nao tui hŏng nafsu kăn ôh. Găl găl mazhab ñu hŏ hadis tơp kĕt. Yua anăn jơ̆ng drei hŏ đa bŭp nuai lăng păn tui sunnah, kâo anei păn tui sunnah, phŏng ti phŏng sufi păn tui bid'ah, atau phŏng anei phŏng Hanafi păn tui bid'ah, phŏng anei phŏng ti păn tui bid'ah, kâo mĭn păn tui Qur'an dan sunnah hŏ kăn ôh. Mla dunia nă păn tui Qur'an dan sunnah tŭ bi hai kđeh. Hai kđeh păn tui Qur'an dan sunnah. Tapi čơbă panha ñu anăn. Kông čơbă mei ñu lĕ problem kông ñu hŏ anăn čơbă panha gơ̆ng gao kông hŏ anăn hŏ kăn mai mơ̆ng gơ̆ng gao lĕ nafi Qur'an dan sunnah nă ôh. Gơ̆ng gao paham Qur'an dan paham sunnah. Anăn kơ paham Qur'an dan sunnah nă djă wĕ ôh. Ti anăn tơkai anei tŏ kmlah kâo gơ̆ng paham mĭn, hŏ kăn kmlah kâo gơ̆ng păn ôh ôh. Kyua găng hlei păn tui Qur'an sunnah ôh jơ̆ng kafir. Ittifaq ulama Islam. Găng hlei yơh păn tui Qur'an dan sunnah ôh wajib jơ̆ng kafir. Hŏ hai kmlah ôh jơ̆ng kafir tơ̆ng pih. Ti anăn hŏ hai lĕ păn tui Qur'an dan sunnah ôh ôh, tapi čơbă păn anăn păn ñu bơ̆ng. Paham. Ti tŏ kmlah kâo mơ̆ng anei paham mĭn. Paham păn Qur'an dan sunnah. Nă, paham păn Qur'an. Ti anăn drei iâu wơ̆ lĕ paham tơ̆ng dua anei. Ŏng anei kơ hŏ hadis sahih yơh kâo, ŏng klâo găng tlâo ti hadis sahih yơh kâo. Ti ngă ih bơ̆ anăn. Ti anăn tơkai kông ulama anăn. Hơbĭ lĕ ti pơtŭ hŏng mnuih hŏng mnuih anăn ti pơtŭ jơ̆ng ôh. Msĕ lĕ pơtŭ mnuih hŏng mnuih bơ̆ ti lĕ kyua Syafi'i, Hanafi, kyua Syafi'i, Hambali, hŏng Maliki nă alăm jơ̆ng Abu Hanifa. Ti pơtŭ anăn jơ̆ng ôh. Ilmu gao pơtŭ anăn ôh. Gao pơtŭ anei. Gơ̆ng ñu yơh pơ kông Imam Abu Hanifa mư̆ čơbă tơlơi anei mă pơđao, dan gơ̆ng yơh pơ jơ̆ng imam, klâo găng imam ti mư̆ tơlơi ti mă pơđao, ti anăn ti mư̆ bơnăn mă pơtŭ kơ. Ya lĕ ti pơtŭ nă wơ̆, phŏng mazhab Hanafi kơ lĕ kâo kơ kâo, phŏng mazhab klâo mazhab ti lĕ phŏng kĕt kơ kâo. Ti anăn hơbĭ lei pô ñu kmlah kâo pô čnơh kâo ôh anăn nă. Kơ ti kâo snăng lĕ mni kâo, tapi hŏ kăn hawa nafsu ôh, mnă kmlah khăn thâo hukum pô yơh kâo. Tapi phŏng anei lĕ kâo kâo, phŏng ti lĕ kâo kâo, ti anăn găng hlei yơh kông iman i'tiqad lĕ kĕt kơ kâo anăn, thâo čơbah lĕ kơ kâo anăn, amal tui bơnăn nă pô hĭ brei pahla insya Allah. Tapi tơkai iâu nă wơ̆, yang kơ sa ñu, ulama ti klâo găng. Mnă klâo găng yang thâo lu čiăng, pô sĭt alăm alăm gai. Msĕ walaupun Abu Hanifah kăn alăm alăm gai, hŏ kăn alăm ôh ôh, tapi găng ti klâo găng nă tăng tăng kăn bơ čiăng. Lu yang kơ sa ñu Imam Malik fal hadis lu čiăng Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal fal Qur'an, fal hadis lu čiăng Abu Hanifah, ŏng Syafi'i fal hadis lu čiăng Abu Hanifah. Ti anăn, tơlăp ih hadis wơ̆ lĕ, Nabi lač nă pă ŏng anei lĕ, pui bač, hơkĭ kông snăng kơ hơ biă, tơtapi hadis kông bač, phŏng klâo găng ti mư̆ ngă tơlơi, Nabi lĕ hŏ jơ̆ng smiăng ôh găng lĕ kông bač Fatihah ôh, ti anăn ƀuh lĕ tơkâo ih anăn jơ̆ng, čơbă bač Fatihah jơ̆ng rukun smiăng nă tơkâo čiăng, anăn wallahu ta'ala a'lam. Fadilat tŏ dlăm surah Fatihah, anăn kơ fadilat ñu bơ. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, li Ubay bin Ka'ab, "Atuhibbu an u'allimaka suratan lam tunzal fit Taurati wala fil Injil wala fiz Zabur wala fil Furqan mithluha?" Qala, "Na'am ya Rasulullah." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa taqra'u fis salah?" Qala, faqara'a Ummul Qur'an. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi, ma unzilat fit Taurati wala fil Injili wala fiz Zaburi wala fil Furqan mithluha." Rawahu Tirmizi wa sahhahahu Al-Albani fi Sahih Tirmizi. Mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, spiak pĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda nao pă Ubay bin Ka'ab laĭ, sahabat Nabi Ubay bin Ka'ab. Anăn kâo hơ̆ khăn brei hâo lăn khan kơ hơ̆ rai hơô pă ha sa surah kông ti mta ôh u gang phiăn hâo pơtrŭn ti tơlam kitab Taurat, tan ti mta ôh rai hâo pơtrŭn ti tơlam Injil, tan ti mta ôh rai hâo ti tơlam Zabur, tan ti mta ôh rai hâo ti tơlam Furqan yâo ñu anăn. Mơ̆ hơ̆ khăn kơ khan hơ̆ sa surah, Zabur kơ hâo, Taurat kơ hâo, Injil kơ hâo. Kăt hâo laĭ, hô, khăn. Ha, khăn. Čơpă boh kơnuih khăn anăn lăn mơ̆n, tapi boh kơnuih Nabi laĭ hô. Wahai Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo bersabda laĭ, anăn kâo hơ̆ pơhaĭ ti tơlam smiăng yâo pơ. Mơ̆ hơ̆ pơhaĭ lŏm smiăng pơhaĭ kĕ. Kăt hâo laĭ, maka kăt hâo pơhaĭ Ummul Qur'an, Fatihah. Mơ̆ Ubay laĭ kâo pơhaĭ ti tŏ anăn kâo pơhaĭ Ummul Qur'an, yakni Fatihah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo laĭ sơmpah wai nao pă u gang kông gup kâo anei tŏ ti tơngăn kăt. Ti mta ôh phiăn hâo pơtrŭn ti tơlam Taurat, tan ti mta ôh rai hâo ti tơlam Injil, tan ti mta ôh rai hâo ti tơlam Zabur, tan ti mta ôh rai hâo ti tơlam Furqan yâo anăn. Mơ̆ surah Fatihah anăn mta hâo ôh tŏ lŏm tôm tôm anăn. Hadis anei sahih, riwayat ñu oleh Tirmizi, tan hâo pơsahih pă ñu oleh Imam Tirmizi gŭm ai, tan ŏng Syekh Albani rahimahullah. Ha tôm tôm faidah kông drei mơyai tơƀŏ ti tơlam Fatihah. Al-farqu baina Allah wal ilah. Annal awwala ismun lizzati al-muqaddasati dzatil bari jalla wa ala wa ma'nahu al-ma'budu bihaqqin, was-sani ma'nahu al-ma'budu bihaqqin wa batilin, wa huwa ismun yutlaqu ala Allahi wa ghairihi. Makna ñu, ti tŏ anei drei hĭ thâo ti antara, čhŏng ti kâo ti antara boh kơnuih Allah tan boh kơnuih Al-Ilah. Anăn kơ Allah anăn hơkĕ, Al-Ilah anăn hơkĕ. Spiak pĕ čŭmgơ̆ anăn angăn nao pă zat kông phŏt phŏt mulia, mơ̆ Allah anăn yơh ngăn pô, ngăn zat kông phŏt phŏt mulia, hai zat kông phŏt phŏt mulia anăn yơh ngăn pô, tơ anăn Allah anăn ngăn kơ pô. Anăn yơh zat Al-Bari, Al-Bari anăn yơh ngăn kơ pô rai, Al-Bari jalla wa ala. Tan makna ñu gang kông djŏ u gang kơkâo hŏng djŏ. Makna lĕ Allah anăn, makna ñu lĕ gang kông djŏ, gang kơkâo hŏng djŏ. Ñu anăn isem kông u gang pơđao nao ti ngŏ Allah Ta'ala, tan pơđao, lĕ kâo mơak lĕ pơhaĭ mlŏng. Makna ñu gang kông djŏ, gang kơkâo hŏng djŏ. Tan yang kơtua makna ñu, yang kơtua boh kơnuih anei, boh kơnuih Al-Ilah. Al-Ilah anăn mơ̆ pô rai. Nă, pô rai. Tapi makna yang kơtua, u gang kông djŏ, gang kơkâo hŏng djŏ tan čhŏng. Mơ̆ Al-Ilah makna ñu pô. Tơ anăn boh kơnuih lĕ pô anăn pơđao nao ti ngŏ pô Allah anăn kơ gang pơđao. Untuk Islam anei pơđao nao ti ngŏ pô Allah, tapi phung kafir Al-Ilah pơđao nao ti ngŏ pô ñu. Tơ anăn pô ñu hŏng pô Allah kơ kâo, msĕ ñu lĕ ñu pơđao nao ti ngŏ Isa, ñu pơđao nao ti ngŏ Buza, ñu pơđao nao ti ngŏ Uzair, čhŏng čhŏng kơ anăn. Tơ anăn Al-Ilah anăn mơ̆ pô. Pô. Nă, pô. Tơ anăn boh kơnuih kông lĕ Al-Ilah anăn gang kông djŏ kông walaupun čhŏng atâo djŏ kơ pơđao ilah hâo rai. Tan ñu anăn isem kông gang pơđao nao ti ngŏ Allah Ta'ala, tan pơđao nao ti ngŏ kơ rai mơ̆ng pô rai. Mơ̆ boh kơnuih ilah anăn găp pơđao nao ti ngŏ pô kơ ilah, găp pơđao nao ngŏ kơ rai mơ̆ng pô kơ ilah rai. Tơ anăn gang kông kơ jing nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala găp pơđao nao ti ngŏ pô, tapi gang kông jing nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ôh ñu mơ̆ boh kơnuih Al-Ilah anăn pơđao nao ti ngŏ kơ rai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala rai. Yua anăn yơh čơ̆ng thâo lĕ Allah tan ilah anăn ñu čhŏng ti kâo. Pơnăn boh kơnuih yang kơ sa. Ba. Waradat sighatu bi lafzil jam' na'budu wa nasta'inu wa lam yaqul iyyaka a'budu wa iyyaka أستعين بصيغة المفرد، وذلك للاعتراف بقصور العبد عن الوقوف في باب ملك الملوك، فكأنه يقول: أنا يا رب، يا رب العبد الحقير الذليل، لا يليق بي أن أقف هذا الموقف في مناجاتك بمفردي، بل أنضم إلى سلك المؤمنين الموحدين، فتقبل دعائي في زمرتهم، فنحن جميعا نعبدك ونستعين بك. Makna ñu boh pnuih pơđao ti lơpĭ ni năn yơh čơmŏ. Pơđao ôn tŏ kăo lu. Boh pnuih lai kông lăn čai mkri lĕ năn akan hĭ mjai khan tê sai tơm pih năn. Tan ti mta ôh pô pơđao, čơmŏ ih bơ, lĕ pai mlông kơ yơh. Pơđao ôn tŏ kăo lu, ñu năn pô pơđao lĕ نعبد. نعبد lang čŏm boh pnuih wơ̆t lĕ phŏng hô lăn tŏ kơkâu. Phŏng hô lăn kơkâu. Na, phŏng hô lăn. Djŏ kơ čang pơđao boh pnuih na. Hŏ pơđao boh pnuih a ôh. Wa tan pơđao boh pnuih lai, نستعين phŏng hô lăn lơkâo dŏng. Phŏng hô lăn lơkâo dŏng. Tan ti mta ôh pô pơđao lĕ إياك أعبد, na pă hơi yơh أعبد, hô lăn kơkâu, وإياك, tan na pă hơi yơh أستعين, hô lăn lơkâo dŏng. Na pă hơi. Hô lăn, iya, na pă hơi yơh kông phŏng hô lăn lơkâo dŏng. Djŏ kơ čang Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơđao boh pnuih ih năn ôh. Tê năn, ong Muhammad Ali As-Sabuni hŏ tơntŏ dalam kitab Safwatut Tafsir kơ lai. Hŏng pơđao boh pnuih hơgang, năn djŏ kơ čang pô hŏ pơđao boh pnuih hơgang ôh. Tan jao năn. Sebab jao năn na kơyua ih bơ, kơyua hĭ tơtuăl kưn lai. Hơlăn ni. Hơgang, hơlăn ni. Kơgang. Mơna hơlăn ni kơgang. Ti hô kuasa nao dơ̆ng ti mơnă pơtao pă hơdôm hơdôm pơtao năn ôh. Mơna tơgai ni kơgang ni. Tê năn hŏng sebab kơgang tơp tơgai ni, hŏng sebab lơmăn tơp tơgai, hŏng sebab kơgang tơp tơgai năn. Tan jao năn gai. Hơlăn ni kơgang kuasa ti dơ̆ng ti mơnă pơtao pă hơdôm hơdôm pơtao năn ôh. Sebab jao năn yơh jing boh pnuih ni, yua kơ khân lai yua ni. Mơna boh pnuih kông têm jai ni, khân jai ni. Hô lăn ni wơ̆t hơi pô. Têm jai na pă pô ni. Hô lăn ni wơ̆t hơi pô. Năn yơh hơlăn kông pia lap. Mơna hơlăn ni pia lap lô wơ̆t hơi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan pih pih ôn. Mơna hơlăn ni ôn khăng lô. Ti hô ôh sŏm kơ hô lăn nao dơ̆ng ti mơnă hơi hăt eng. Ôn tŏ mjai na pă hơi. Ôn tŏ mjai na pă pô. Mơna msĕ ñu, hơlăn ni, mơnuih kông pia lap, mơnuih kông sĭt, hơlăn kông sơpăt păt sĭt. Tê năn hô sŏm lăn ni nao tơm hŏng pô hăt eng ñu năn ôh. Ôn tŏ hơnăm mjai hŏng pô hăt eng ôh. Oleh sebab yua năn, ti hô sŏm ôh kơ hô lăn nao dơ̆ng ti mơnă hơi hăt eng, ôn tŏ mjai na pă pô. Bahkan hô lăn djŏ pŭ, pơtăm hơdôm hơdôm jơlan ugang ugang kông mukmin. Hŏng bahasa na pă hơi gai sơpĭ hŏng gao, maka hơi tơtuăl dua hô lăn hai wĕ, ti dalam čơmnŏm phŏng ñu, maka phŏng hô lăn tơm pih ni, kơkâu na pă hơi, tan tŏ lơkâo dŏng na pă hơi. Pă pơnă mjai wơ̆t lai, kăt khân mjai lai ni, khân têm mjai na pă pô lai wơ̆t hơi pô. Lăn ni gang kông lap. Hô lăn ni gang kông pia, hô lăn ni gang kông sĭt. Pô lăn khân na tơm mơ̆ng hơi. Tan hơi ni pô, hơi ni pơtao hơdôm hơdôm pơtao tơm pih. Pô hơbĭn lai lăn na tơm pơtao tŭn ya pô, kơ lăn nao hăt eng jơ̆ng ôh gai, djŏ ba phŏng nao. Na čăn ni lăn khân na kâo hŏng pơtao gơ̆ng kê asa djŏ ba phŏng nao. Kơyua hăt eng lăn na pơtao hô păng ôh. Hô kuasa ni mjai hŏng pơtao ôh. Tapi hơi ni pơtao hơdôm hơdôm pơtao na kai bơ hơi pô, hơi ni sơpăt păt pông. Tê năn lăn mă lơkâo hăt eng ñu sŏm ôh. Yua năn yơh, ti dalam čơmnŏm gang kông mta iman tơm pih kông iman či na pă hơi. Phŏng hô lăn kơkâu na pă hơi. Ti tŏ năn djŏ pơđao boh pnuih phŏng hô lăn yơh. Kơyua kơ tơgai hăt eng pĕ, tapi ti nao lơkâo hŏng pô nao ba phŏng. Na, tê năn tơgai tơm pih kâo ba phŏng năn lĕ phŏng hô lăn ni, kơkâu na pă hơi. Na, kơkâu na pă hơi, tan lơkâo dŏng na pă hơi. Tê năn pĕ dŏng mă pă phŏng hô lăn hai wĕ. Tê năn boh pnuih ni pơđao ni ôn tŏ kơ, ôn tŏ pơgai tơgai năn thâo adap nao ti ngŏ pô. Yua lai pô tơgai kâo lĕ, Wơi pô kâo, hơm am pon pih kah wĕ. Ngă i năn yua kơ tơgai ni msĕ lĕ pông gŭ gai. Tơgai ni pông gai mơ̆ nă kơ khăn kâo ti tai kâo, khăn ô ti tai kâo, kơ nă pô păng ti kâo yua kơ ô ti tai kâo. Mơ̆ nă tơgai hŭ pơpia gŭ tơ ô. Tơ năn boh pnuih ni walaupun boh pnuih lĕ tơgai hăt ai nă kâo hŏm pô biă, tapi tơgai pơđao boh pnuih nă atap. Nă pă pô. Tơ năn lơbĭ ni nă lơbĭ atap. Yua năn jing lĕ mjai mă kŏ mknei lĕ a bu du mknei hŏ lang lĕ kâo ô. Kyua hơbĭn lĕ lang lĕ kâo mơ̆ nă ñu, i nă tui bhasa Arab wơ̆, nă bu du kơ pơđao hăt ai, yah lĕ i pơđao pơpông gŭ. Pơđao pơpông. Msĕ lĕ tao kơ mjai lĕ nă. Msĕ lĕ na'malu, naf'alu. Tapi kơ mjai hăt ai kăt mơ̆n, mơ̆ nă kăt pơpông gŭ kăt. Tơ năn tơgai ni mjai hŏm pô, bơtê pơpông gŭ hŏm pô, hŏ. Yua năn jing ong, tơ ti dalam kitab Safwatut Tafsir, kăt khăn khan tơ lĕ gơ̆ng ñu ñi năn. Thâo lĕ pô pơđao boh pnuih čơmŏ bi ni hŏ kăn pơtê pơđao hŏm pô nă pơpông gŭ tơ ô, mơ̆ nă tơgai năn, maksud bi ni khăn lĕ tơgai nă, bi lĕ tơ nao nă, tơgai thâo lĕ tơgai ni lmăn. Tơ năn kông pơđao boh pnuih čơmŏ ni, brei thâo, tơ hơlăn pô ni thâo lĕ pơpia gŭ, pluh tơ pơđao boh pnuih ngă i pư lmăn mui hŏng Allah Subhanahu wa Taala, brei Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ hơkĭ kông tơ tơl kâo tơ mjai nă pă pô năn. Tơ năn yơh jing pơđao boh pnuih čơmŏ, hŏ kăn pơđao boh pnuih mufrad năn. Čim. Nasabun ni'mata ila Allah azza wa jal, an'amta alaihim, wa lam yansab ilaihi ad-dalalata wal ghadaba, fa lam yaqul ghadabtu alaihim, wa la allazi adlaltuhum. Wa dhalika li ta'limil ibadil adaba ma'allahi ta'ala, wa syartu la yunsabu ila Allahi ta'ala adaban. Wa in kana minhu taqdiran, al khairu kulluhu biyadika, wa syarru la yunsabu ilaik. Makna ñu, pô pơnisbah nikmat năn nao pă Allah. Iu mơ̆ nă pơnisbah hĭ bơ, nikmat năn, čă boh pnuih năn kăm hŏng Allah, msĕ lĕ an'amtu, kâo hŏ brei, kâo hŏ brei nikmat. Tu, čă boh pnuih kâo hŏng boh pnuih nikmat năn kăm kâo. An'amtu, tu năn kâo, nikmat năn, nikmat, tơ năn kăm kâo. Tơ năn nisbah năn kăm kâo, boh pnuih năn kăm kâo. Tapi čă pă boh pnuih dalalah wơ̆, hŏ mjai kăm kâo ô. Pô lĕ, msĕ lĕ, pô lĕ ghadabtu. Ghadabtu mơ̆ nă kâo knŏng, čă pă boh pnuih ghadaba năn knŏng, tu năn kâo. Hŏ pơđao boh pnuih kăm kâo năn ô. Bahkan Allah Subhanahu wa Taala pơđao boh pnuih krai kâo al-maghdub, gang kông djŏ gang knŏng. Čă kơ jing lĕ ghadabtu ô. Tơ năn kơ lai lĕ, ong Imam, tơ dalam kitab tafsir, Safwatut Tafsir kơ lĕ, pô pơđao boh pnuih yua năn nă. I lăn pai bơ̆ng kai, ong tơ bơtê pi yol wơ̆ boh pnuih kơ lai bơ. Pô pơnisbah nikmat năn nao pă Allah Azza wa Jal, hŏng pô pơđao boh pnuih lĕ an'amta alaihim. Hơ hŏ brei nikmat ti ngŏ tơng pih ñu blŏ. Tơhan ti mơta ô pô pơnisbah pơsơ̆ tăn knŏng năn nao pă pô. Tơhan ti mơta ô pô firman lĕ ghadabtu. Makna ghadabtu, ghadabta, ghadabtu alaihim atau ghadabta alaihim. Kâo hŏ knŏng, ghadabta alaihim, ñu ghadabta alaihim, atau ghadabtu, kyua boh pnuih ni boh pnuih pô, atau lĕ ghadabta hơ, kyua lĕ ya lĕ tơ mjai hŏng pô. Kâo hŏ knŏng nao ti ngŏ tơng pih ñu. Atau allazi adlaltu, pă gang kông kâo hŏ pơsơ̆. Atau adlalta alaihim, hơ hŏ pơsơ̆ nao ti ngŏ tơng pih ñu. Ugang kông kâo hŏ pơsơ̆ tơng pih ñu, tăn kông yua năn ong tŏ hĭ pơtô tơng pih hơlăn năn brei thâo atap gŭ nao pă Allah Taala. Maka bu kơjah kơjanh năn ti mơta ô gang pơnisbah nao pă Allah Taala, sa pơkai atap. Tăn ya lĕ mơta yơh ñu năn mai mơ̆ng Allah biă kơđeh, kông takdir boh pnuih ñu năn yâo ni. Yakni, gŭ siam tơng pih năn, ñu năn hŏng tơngăn Allah Taala. Tăn bu kơjah kơjanh tơng pih năn ti mơta ô gang pơnisbah nao pă hơ wơ̆ hơi Allah. Tơ năn, boh pnuih ni, lăn, hŏ čĕ lơbĭ ni lĕ ghadabtu alaihim. Ñu lăn čĕ lơbĭ ni lĕ an'amtu, an'amta alaihim. Djŏ ñu lăn čĕ lĕ ghadabta alaihim, bơnăn, djŏ čiăng, lăn dŭ pih lơbĭ năn, tơ năn čĕ ghadabta alaihim djŏ čiăng. Dan adlalta alaihim mơ̆ nă hơ hô pă sơ̆ ñu, dan hơ hô kơnong nă ti ngŏ ñu. Tui anăn pơđaŏ boh pơnuih yua anăn ôh nă kơ yua mai mơ̆ng tê Ađam. Yua anăn boh pơnuih Arab kơđeh boh pơnuih Čăm tê kơđeh abih leh tê mơyang hŏng pô tê nă tê tŏh boh pơnuih leh ôn tŏ hĭ Ađam nă pă pô, dan ôn tŏ hĭ Ađam nă pă Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab yua anăn ong ong dan mai mai amĭ wa sa păn hăn tây, hăn tian hăn tian kông lu mulia dan lu hormat. Tê hŏ ilmu pluh yah mơ̆ng surah Al-Fatihah lăn hôm yai tah ôh, ôn tŏ chui pơ tê phing. Oleh sebab yua anăn yơh jơ̆ng, ôh lăn yai pă pơnă pơnă ôn tŏ pơi maksud yang kơsa, pơi tê ai thâo anăn kơ Fatihah lang hơpŏh hơpŏh nă yua pơ, ôn tŏ pơi tê thâo makna pơi kông tê mơyang nă pă pô, yang kơdua lang hơtơlai anăn yua pơ, ôn tŏ pơi tê thâo boh pơnuih abih leh tê lang pơtăm kâo. Yang kơklâo ñu anăn kơ amin tơbiă mai mơ̆ng anai anăn yơh, tơbiă mai mơ̆ng sunnah Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kơpă ñu anăn yơh tê thâo hukum leh anăn kơ bai bismillah, bai alham tŏ ti tơlăm smiang anăn, hukum ñu yua pơ, ñu anăn rukun, fardu, atau ñu anăn sunat muakkad. Dan yang kơpă ñu, anăn kơ pơđaŏ boh pơnuih leh al-ilah, Allah boh pơnuih leh hŏng Allah, atau boh pơnuih al-ilah nă kơ kâo yua pơ. Dan yang kơlmơ ñu tê thâo boh pơnuih leh pơđaŏ boh pơnuih Rabbu pô, dan ilahun pô anăn, nă čŏng kâo yua pơ. Dan yang kơtơjuh ñu tê thâo boh pơnuih leh, anăn kơ yua kơ jơ̆ng pô pơđaŏ boh pơnuih leh, pơi tê pơđaŏ boh pơnuih leh na'budu phŏng hô lăn kơkôh, dan nasta'inu phŏng hô lăn lơkâo tŏng, yua kơ pơđaŏ boh pơnuih phŏng hô lăn, hô pơđaŏ boh pơnuih a leh hô lăn, atau a'budu phŏng hô lăn kơkôh, na'budu, nasta'in hô lăn lơkâo tŏng, yua kơ jơ̆ng pơđaŏ anăn ôh. Dan yang kơtơlơpăn ñu, pơi tê thâo leh yua kơ jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđaŏ boh pơnuih leh an'amta. Hơ hô brơi nikmat bloh boh pơnuih anăn, ñu kơ anăn tơngŏ ta. Tapi yua kơ jơ̆ng pŭ kơnong mơ̆ pô hô leh ghadabta ôh, pô pơđaŏ ghadabta mơ̆ nă hơ kơnong ôh. Bahkan pô leh al-maghdub gang kông djŏ gang kơnong. Atau ad-dallin gang kông sơ̆, yua kơ jơ̆ng pô hô tê hô pơđaŏ boh pơnuih leh adlalta hơ hô pă sơ̆ nă tơngŏ, hơ hô pă sơ̆ tơ̆ng pin, yua kơ pơđaŏ boh pơnuih anăn ôh kơ yua adab nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tui anăn sŭmlan čơnih anai kông tê hô tŏ tơlăm surah Fatihah, harap kăn gŭ hô lăn hô pahla, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hĭ tê yah čai tŏ lăn lu lu nă kơi, dan pơtăm ilmu kăn hô, pơi hô lăn lu lu nă kơi, dan harap kăn ong mui wa tê sơai tŭng pih thâo Fatihah, dan tê pơkhŏm pơ̆ng pơhăm ñu ôn tŏ hĭ tê ngă amai pơtăt nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua kơ tê tŭm yai hŏng pô tê, tê thâo makna leh tê tŭm yai hŏng pô tê nă hơkĭ mơnơ̆ng, dan tê thâo hơkĭ kông tơƀŏ tŏ tơlăm Fatihah anăn hơkĭ mơnơ̆ng, dan tŏ tơlăm Fatihah anai yua lu, yua leh pô lăn, lăn yua pơtafsir surah Fatihah anai čơƀai pô lu nă kơi anăn, thâo tah hơtŭm CD ôh ñu tah lu. Yua mơsĕ leh pih kĭ ñu kơ 10 CD, 10 mông kơ găn tăng hô ta tafsir pluh surah Fatihah. Tapi lăn sơnơ̆ng ƀuh leh ngă tah đai anăn ñu lu đai ñu ngă pơi su hô faidah pơi ôh, ôn tŏ gang kông awam, oleh sebab yua anăn yơh jơ̆ng lăn ngă pơnă, ôn tŏ hĭ tê sơai păng kăm kăm nă, insya Allah tê thâo surah Fatihah. Dan insya Allah tê akan hĭ tŏm hŏng surah Al-Baqarah tơƀŏ nă kơi, lăn ngă surah Baqarah yua gơi, tetapi lăn hĭ čĕ ti video, ôn tŏ hĭ pơi tê tŭng pih kâo thâo, anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala mơyai kĭ mơnơ̆ng, tơƀŏ ti tơlăm hukum sah tal hlah răm tŏ lăm Quran, pơpô mơyai kĭ lăm tơlơi lăm Quran, tê akan hĭ thâo ñu, harap kăn Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tê tŭng pih kâo hô umur tah, dan hô sehat čăp kơ, dan hô masa, ôn tŏ hĭ tê tŏm kâo tơƀŏ nă kơi, dan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tê kâo dua bơni kăm kăm, ôn tŏ brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơthai ƀăn lu brơi tê, Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tê mơyai nă brơi manusia pơhăm pah tŭm tŭm boh pơnuih tê. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tê anăn tê kâo dua bơni kăm kăm, tê Allah Subhanahu wa Ta'ala kăm ampun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampun brơi kơ tê, dan dua gang mĕ mư̆ tê. Rabbi habli, Rabbana hab, čơpă kâo dua brơi nơ̆ čô tê, anăn yơh Rabbana hab lana min azwajina, brơi Allah Subhanahu wa Ta'ala hơ pơhơtiah brơi phŏng hô lăn hơ wă, min azwajina, tŭm tŭm tiu phŏng hô lăn. wa dzurriyyatina, ta năn tŭm pŭt čeh, mơ̆ năn nư̆ čô phung hâo lăn, qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala brei nư̆ čô drei hâo sem mơkơ, untuk brei drei gơnam tiâo kơ, drei gơnam nao pă mta drei, misal lĕ, mta drei drei gơnam drei năn drei khăn brei nư̆ čô drei năn hâo gơnam, hơpĭ lĕ mta drei iĕ năn tơkơ, yua kơ drei gơnam nao pă mta drei, waj'alna lil muttaqina imama, ta Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčơ̆ng drei, čơ̆ng imam nao pă tŭm pih gang kông takwa, mơ̆ năn čơ̆ng imam pĭ ni lĕ, pĭ lĕ pơka lĕ ngă sem, Allah Subhanahu wa Ta'ala čô drei nao tlâo. Pĭ lĕ mjai mơ̆ng sadaqah drei nao tlâo, pĭ lĕ mjai jariyah drei nao tlâo, pĭ lĕ mjai tŏng masjid drei nao tlâo, pĭ lĕ mjai pơka lĕ sem jă drei nao tlâo, drei hâo čang kơ nao tlâo, drei nao tlâo. Drei năn, drei kâo dua bơni kăm kăm, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ta drei kâo dua lĕ, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.